Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Gospel Ministry International hmangin thawngṭha kan i hrawmnak ah lamkaltu cauk kan i hrawmmi chungin tlamtling lo ngai in dal kua tiang kan chim i dal hra kan ruah hna lai i dal hra hi caang 10 le caang 8 tiang um i lamkaltu hi caang an tam ngai caah le caang khat hnu caang khat in ka rel ko lai caah khan a hleice tein dang ka va rel ti lem lai lo i thlarau pakhat ti si lai i thlarau pakhat tlangpi hmangin Jentail mi hna nih siseh, Judah mi hna nih siseh, zumhnak thawngin Thiang Thlarau pakhat, zumhnak pakhat, Khrih chungah pumkhat kan sinak kong kha ralṭha tein Pathian nih Paul nih siseh, Peter te hna nih siseh, ralṭha tein an chimphuan khawh nakhnga ding caah lamkaltu dal khatnak ah bia rak kamh cangmi hna Jerusalem ah cun rak hngak u law Thiang Thlarau kha kan pek hna lai i cu Thiang Thlarau thawng cun ṭhawnnak in nan khat lai i vawlei cung khuazaram kip ah ka tette nan si lai. Judea ram, Jerusalem, Judea, Samaria in vawlei cung khuazaram kip ah a ti bantuk te khan cu chungah cun kalnak kha kan zoh lai i lamkaltu dal riat tiangah Jerusalem ah thawngṭha an chim cuahmah mi kha Pathian nih ai tinhmi tlam a tlin khawh nakhnga ding caah Jerusalem ah harnak a um tikah zumtu dihlak hmun kip ka kip ah an i ṭhek hna i cu an rak i ṭhekmi zong cu thawngṭha karhternak ding caah a si. A hleice in dal kuanak ah Pathian nih Jentail mi hna sinah thawngṭha chim dingah Paul kha a hleice tian a kawi chiti a thuh tikah lamkaltu vialte hna lak i an hruaitu a simi Peter zong nih khan Judah mi le Jentail mi thleidan um lo tein thlarau pakhat an co i cu thlarau pakhat a comi hna paoh cu Khrih pum a simi Khrihfabu ah pum khat an si ko timi te kha an hngalh khawh nakhnga ding caah Korneliat sinah siseh amah sinah siseh Pathian nih thlarau pakhat thawngin Judah le Jentail thleidan um lo tein Thiang Thlarau pakhat a peknak hna kong hngalfian dingin Peter le Korneliat vision an hmuh in i tonnak kong kha van rel lai. Caesarea khua ah hin mipa pakhat a rak um i a min cu Korneliat a si. Amah cu Rom ralkap bu pakhat Italy ralkap bu timi a hotu kha a si. Amah cu biaknak lei ah ai zuam ngai ngai mi pa a si i amah le a innchungkhar nih khan an dihlak in Pathian kha an biak. Amah nih khan Judah mi hna lak i misifak hna kha siang ngai in a bawmh hna i Pathian sinah thla zong a cam zungzal. Dal kuanak zongah ka rak chim bal cang i Peter kha Lidda khua le Joppa khua a tlawnnak kong nuhmei ngakṭah a bawmmi hna le biaknak ah ai zuam ngaimi hna le sifakmi hna a bawm zungzalmi hi numei ngakṭah kan va bawmh i sifak kan va bawmh i thil ṭha kan va tuah kha van kainak tlak cu a si lo nain biaknak ah ai zuam i numei ngakṭah a daw i sifak zawn a ruattu hna paohpaoh hi Pathian nih zeitik hmanh ah a zoh sawh bal hna lo i cu an thil ṭha tuahmi zong cu a theihpiak i an thlacamnak zong kha a theihpiak ee ti kha lamkaltu a fiang tein kan hmuhmi si. Caesarea khua ah hin mipa pakhat a rak um i a min ah Korneliat ti si ti. Le Korneliat hi ai dawh ngaimi a konglam rel a nuam ngai theih a nuam ngaimi zei dah si tiah cun amah cu Rom ralkap bu pakhat Italy ralkap bu timi a hotu kha a si. Hi lio ah vawlei cungah nawl a nei bikmi, vawlei cungah power a nei bikmi, vawlei cung dihlak kha one power in tachet luat ana in ṭhawnnak in a uk khotu Rom a si. Cu Rom ralkap pawl cu zeitluk in dah nawl an rak neih i zeitluk in dah an rak sunlawi. Cu lio ah Korneliat hi Rom ralkap sawhsawh si loin captain a si i Italy ralkap bu timi a hotu kha a si a ti. Amah cu biaknak lei ah ai zuam ngaingai mi pa a si. Ai dawh ngaingai. Cu lio i ralkap nawl a nei i mi nih ṭihzah tuk mi a si le Italy ralkap bu timi a hotu si le Cornelius cu amah cu nawl neih a duh ngai i amah cu zu he sa he nungak he a um i chawva zong dik lo ngai in a lak i nuam ngai in a um ko van ti ding te khi a lo. Nawlneihnak le ralkap bu hna a si le bang ahcun le mifim nih hin zei an ti tiah cun minung hi zeitik ah dah an zia taktak a langh tiah cun ti phaisa an neih caan le nawlneihnak power an van neih taktak ah hin minung zia taktak cu a lang ti si an rum ah hin an rum tik le nawl an neih tikah khin Sifah ruang le nawl neih lo ruang te hna i tangdor khi tangdor taktak si lo. Minung ai tangdor taktak maw? Ai tangdor taktak lo. Zei bantuk minung hlah a si, zei bantuk zia dah a si ti hi zeitik caan ah dah a langh taktak tiah cun rum tik le nawl neih nawl ngeihnak van neih tikah khin minung si zia hi a lang ti si. Cornelius cu ai dawh tuknak cu nawlneihnak sangpi a nei i chawva zong tampi a nei i cuti bu te cun a zia taktak a simi amah cu biaknak lei ah ai zuam ngaingai mi pa a si i a ti cu. Amah le a innchungkhar nih khan an dihlak in Pathian kha an biak. Amah nih khan Judah mi hna lak i misifak hna kha siang ngai in a bawmh hna i Pathian sinah thla zong a cam zungzal. Ai dawh taktak. Amah lawng nih si lo hi. Ralkap bu bawi a si i amah cu biaknak ah ai zuam ngai nain a nupi cu biaknak dang ah a bia i hei ti bantuk si lo. A fale cu an duh ning paoh in an um ti zong si lo. Amah nih Pathian kha a biak i biaknak lei ah ai zuam ngaingai i Judah mi hna numei a sifak hna zong kha siang ngai in a ṭhenh hna i Pathian sinah thla zong an cam zungzal a ti. Ai dawh taktak. Pathian sinah thla zong an cam zungzal a ti. Nikhat cu zanlei suimilam pathum tluk ah khin langhnak a hmu i cu langhnak a hmuhmi ah cun Pathian vancungmi pakhat a rung lut i Kornelias tiah a run chawnh kha fiang tein a hmuh. Vancungmi kha thinphang ngai in dengteo in a zoh i zeidah Bawipa tiah a ti. Vancungmi nih cun a hun leh i Pathian nih na thlacamnak le mi sifak na bawmh na bawmh hna nak kha an cohlan piak i nangmah cu an philh lo ti. Mah hihi pianthar le hrinṭhan hna kan uar tuk tikah khin thawngṭha chimtu tampi nih hin piangthar lo thlacam cu van ah a phan lo hei ti bantuk. Piangthar lomi cu Pathian fa an si lo caah piangthar lomi thlacamnak le aunak cu Pathian nih a thei lo cu teh hei ti bantuk thawngṭha chimtu nih chim kan hmang. Hihi i ralrin a haumi si, Bible nih ai kalhmi si. Hi ka chim lengmang. Korneliat hi biaknak ah ai zuam ngaingai i an chungkhar in thla an cam i sifak le ngakṭah kha siang ngai in a pek hna i cu thil ṭha cu a tuah. An chungkhar tein thla an cam tawn, an piangthar rih lo. Hi ah hin khamhnak thawngṭha an thei rih lo. Thiang Thlarau zong an co rih lo. Sihmanhsehlaw cu thil ṭha a tuah i ngakṭah hna a bawm i siang ngai in mi a ṭhenmi hna le chungkhar tein Pathian an biak i thla an camnak kha Thiang Thlarau an cohlan. Tulio holh cun an pianthar hlan ah cu an thlacamnak aw cu Pathian nih a theih. Pathian min thangṭhat siseh. Piangthar lo zuri pa thlacam zong Pathian nih a theih. Piangthar ri lo thongtla pa thlacam zong Pathian nih a theih. Bawipa ka luatter, ka kilveng, hi thong chun ka luatter cu aunak zong Pathian nih a theih. Zuri pa nih misual pa nih Bawipa misual hna khun in ka luatter ko ka nunnak ka khamh cu au aw zong Pathian nih a theih. Sihmanhsehlaw cucu pianthar a si lo ti ka theih hmasa dingmi si. Le cucaah thil ṭha a tuahmi kha Pathian nih a theih tikah cu thil ṭha a tuah i biaknak ai zuam i amah a au lengmangmi hna an aunak aw tu kha Pathian nih a theihpiak tawn hna caah pianthar khawhnak lam a sialpiak hna i khamhnak a coter tawn hna e ti. Pathian mi thar na si ko seh. Vawlei cungah thil ṭha kan tuahmi pakhat hmanh a lak si bal lo. Van kainak tiangah thil ṭha tuah khawh a si lo caah a piangthar lomi hna nih vawlei ah thil ṭha an tuahmi zong vawlei thluachuah he te le fa tiang sinah Pathian nih thlaw a chuah hna i a theih zungzal ko ti zong hi Baibal nih kan cawnpiakmi si. Vancungmi nih cun a run leh i Pathian nih na thlacamnak le sifak na bawmh hnanak kha an cohlan piak i nangmah cu an philh lo ti ko hi. Cucaah atu ah Joppa khua ah mi hei thlah hna law a min Simon Peter a simi pa kha va auhter hna. Amah cu rilikam i a ummi saphasertu Simon inn ah a tlung tiah a ti. Cun amah sinah bia a chimtu vancungmi kha a kal i Kornelias nih cun a inn chung i a sinum pahnih hna le ralkap pakhat kha a auh hna. Ralkap pa cu biaknak lei i lungthin a ngei ngaingaimi a si i amah Kornelias a zohkhenhtu hna lak i ai tel vemi pakhat kha a si, a ti. Cucaah Kornelias te nih an innchungkhar i Pathian an biak i biaknak ah an i zuam i thla an cam zungzal i sifak ngakṭah le Judah biaknak ca zongah thil tampi a tuahmi kha dalkuan ah zong ka chim cang kha. Cucaah Dorcas te hna zong an pianthar hlan thawngṭha an theih hlan ah puan an tak i numei ngakṭah he ti an va pekmi hna Pathian nih a theihpiak i cu nun siang ngai in a ummi kha Pathian nih a theihpiak hna tikah thawngṭha theihternak caan ṭha a pek hna i a thih bak zongah Peter nih a thawhter i midang caah santlaimi a si ṭhan bantukin Kornelias te chungkhar zong Pathian ṭihzah tein biaknak lei ah i zuam ngai in thla an camnak le numei ngakṭah an bawmh tawnnak kha Pathian nih cuti sawhsawh cun a zoh sawh lo i a theihpiak hna i a philh hna lo i Thiang Thlarau an co khawhnak hnga ding caah Judah mi hna nih an comi thlarau kha Jentail mi hna zong nih thlarau pakhat kan co khawhnak hnga ding caah lam a sialpiak i Kornelias cu vision a hmuhter i amah Kornelias lawng nih a hmuh ahcun thil kha a fian lai lo caah Kornelias nih Thiang Thlarau an co i a zummi vialte nih khamh an si khawhnak hnga Kornelias lawng si lo Peter bak zong kha Pathian nih fiang tein vision a hmuhter e. Pathian min thangṭhat siseh. Thil umtuning vialte kha a chimh hna i Joppa khua ah cun a thlah hna. Hi a thlahmi pa lakah hin ralkap pakhat zong ai tel i cu ralkap pa zong cu Pathian a ṭih i biaknak ah ai zuam ngaingaimi a si i amah Kornelias a zohkhenhtu kha si ti. A thaizing chun hrawngah Joppa khua an hei phak deng ah khan Peter cu thlacam awkah inn chungah a kai. A rawl a ṭam i rawl ei kha a duh. Cun rawl an ser lioah khan langhnak a hmu. Van kha a hung i puan he ai lomi thil a ki kili in vawlei i a rung an run thlakmi kha a hmuh. A chungah cun saram a phunphun le a lawn in a lawnmi thilnung a phunphun le ramlak va a phunphun kha an um. Aw pakhat nih a hun thawh i, "Tho tuah, Peter, that hna law ei tuah hna," tiah a ti e. Peter nih hin Pathian nih ai tinhmi a fialmi vision kha hmu ve hlah sehlaw Korneliat kha a theih balmi zong a si lo. Cu pinah Jentail mi a si hoi tikah ralkap hna a van thlah tikah Peter nih a zum kho lai lo. A kan phung nih Jentail mi hna sin i thawngṭha chim zong kha a on lo a ti ko lai. A on tak lo. Cu lawng si loin ralkap hna a van thlah hna tikah tlaih an ka tim le si hnga maw tiah Peter zong kha lung awṭawm in um kho men. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi Thiang Thlarau cu thlarau pakhat a si caah cu thlarau nih ai tinhmi zong pakhat a si. A kan fialmi zong pakhat a si. A kan hruai ning zong pakhat a si. Cucaah i khat lo leng nuang si loin lung awṭawm i um lengmang ding si loin fiang riah tein cu thlarau tinhmi cu an hngalh khawhnak hnga Kornelias sin lawngah i lar loin Peter a tlunnak Joppa khua an phak lai te ah Peter cu inncung khaan ah thlacam awkah a kai i cu ahcun a rawl a ṭam i cu tikah rawl an ser lio bakah Pathian nih van in puan killi nei bia van thlak i Judah mi hna sinah Pathian nih a rak pekmi Sinai tlang cungah a rak pekmi hna sathiang ei ding le ei lo ding cai sathiang raithawinak ding caah a thiang le thiang lo sa a ṭhenmi hna lakah a thiang lomi a lawn in a lawnmi te hna ramlak va thiang lo te hna khat ṭhup in rul te hna khat ṭhup in cu puan chungah cun a hmuhter tikah Pathian va cung mi nih cun Peter kha zei ti tiah cun that law ei tuah hna ti a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih zei ti? Sihmanhsehlaw Peter nih a thawh i ka ei lai lo Bawipa thurhhnawmhmi thil le a thiang lomi thil cu zeihmanh ka ei bal lo ti a ti. Ka ei lai lo zeicah kei cu Judah miphun thiang ka si ti. Judah miphun thiang ka si i Sinai tlang ah Israel mi hna sinah na rak pekmi ah nawlbia ah thurhhnawmhmi thil le sathiang lo nan ei ahcun nanmah kha mithiang lo nan si ve lai caah tiah a hrialter hna caah ka ei lai lo. Mah hi ka ei ahcun keimah pei thurhhnawmhmi mithiang lo ka si lai cu tiah a ti tikah Pathian nih Peter kha zeidah hngalhter a duh ti cun pakhatnak sathiang lo ei le ei lo thurhnawmhmi tongh le tongh lo kha van kan kainak ding ca thiannak si ti lo. Van kan kai khawhnak hnga ding ca thiannak cu sathi ei lo a si lo, Jesuh Khrih thisen si. Hallelujah. Cucaah Jesuh Khrih nih zungzal ca a taksa a pek a khehkhuai i a thisen a thletmi kha Judah mi hna caah siseh, Jentail mi hna caah siseh, a zummi hna vialte cu Thiang Thlarau pakhat pek i cu Thiang Thlarau pakhat i hmelchunhnak thawngin zungzal Pathian nih miding mithiang ah a kan cohlan cangnak kha Peter kha Pathian nih hngalhter a duh hmasa. Pathian min thangṭhat siseh. Cu ahcun zeiti? Cun aw nih cun a vun chawnh ṭhan i Pathian nih a thiang a timi cu zeihmanh nang nih a thiang lo ah ruat hlah a ti. Mah hihi voksa ei le ei lo, sathi ei le ei lo ah hin kan lak tawn i Pathian nih a thiang a timi cu minung nih a thiang lo ti ding si lo. Biakam hlun ahcun sathi te hna sathau te hna ei kha a siang lo le thiang lo ti le biakam thar ahcun a thiang a ti cang tiah hi Bible cacang hna hi lak riangmang in Bible kha a kal um lo ning in chim kan hmang. Cu aw nih cun a vun chawnh i a van chawnh ṭhan i Pathian nih a thiang a timi cu zeihmanh nangmah nih a thiang lo ah ruat hlah tiah a timi cu zei? Peter nih khan zeidah a chim? Zeidah Pathian nih hngalhter a duh? Ei le din kong si lo. Pathian nih Peter kha hngalhter a duhmi cu anmah Judah phung ah cun zeidah thiang lo? Jentail mi hna sinah va ṭhut dir ve i Jentail mi he hmun khat ah um i Jentail mi he rawl ei ṭi khi an Judah phung nih on lo caah thiang lo tiah an ruah. Cucu Pathian nih Jentail mi zong Judah mi zong Jesuh Khrih ah mithiang a kan cohlan i a zummi vialte cu Thiang Thlarau pakhat pek ding a kan kamh caah Pathian nih Peter kha Cornelius te inn ah kal duh loin Jentail mi hna sin i a si caah va ṭhut va dir ve kha Judah phung nih a awnh lo tiah thiang lo ah a ruah sual lai ti a ruah caah kha kha vision a hmuhtermi si. Cucaah Pathian nih a thiang a timi cu zei? Judah ka thleidang lo, Jentail ka thleidang ti lo, tlangbawi le bawi lo ka thleidang lo, bawi le sal ka thleidang lo, nu le pa ka thleidang lo, a zummi paoh cu Thiang Thlarau pakhat ka pek hna lai i cu Thlarau a comi paoh cu Khrihfabu timi Jesuh Khrih takpum ah zungzal caah pum khat an si lai i Pathian mithiang ah cohlan cang hallelujah. Cucun a Pathian nih a thiang a ti cang caah nang nih a thiang lo ah ruat hlah tiah a chimmi kha si. Hleiruknak. Cu thil cu cuticun voi thum tiang a um i cu hnu ah van lei ah lak ṭhan a si. Voi thum tiang bak. Peter cu a hmuhmi langhnak kha a sullam zeidah a si hnga tiah khuaruahhar in a ruah lengmang lio ah khan Kornelias nih a thlahmi hna cu Simon inn kha an phan i a kutka hmai ah khan an rak dir cang kha. Peter nih a hmuhmi hi a thei colh ve lo i ei le din kong ah khan a ruah ko. A si ahcun sathi ei te hna Judah mi hna ca ei lo ding a thiang lo timi vialte kha ei maw a ngah cang hnga ti phun in maw asiloah Pathian nih hmuhter a ka duhmi Pathian nih a thiang ti a pom cang cu zeidah a si hnga ti a ruah cuahmah lio ah amah hung kotu dingah Kornelias nih a thlahmi hna cu Simon inn kha an phan i kutka hmai ah khan an rak dir cang ti. An hei auh hna i hika ah hin Simon Peter timi khualpa a um maw tiah an hei hal hna kha. Peter cu langhnak a hmuhmi a sullam kha zeidah a si hnga tiah hngalh ai zuam lengmang lio ah khin thlarau nih a vun thawh i, Ngai hmanh, minung pathum nih an in kawl len ko. Cucaah i tim law, vung ṭum law, annih cu keimah nih ka thlahmi hna an si caah an sin i kal kha i ṭhuh ṭha hlah, tiah a ti. Pathian sinin a rami, Pathian nih tuahter a kan timhmi, Pathian sinin a rami thlarau nih fialmi taktak hi cu a fiang eh. Lungawṭawm ding a um lo. Zumh lo ding zong um lo. Zeiruangah thlarau nih fiang tuk bakin a chim i Peter ala tu han ralkap pakhat ai tel cu ka chim cang kha. Jentail mi an si le lam hoi Cornelius zong a thei ve rih lo. Cucaah Peter ṭih hna hlah, a tlaih zong an in tlai lai lo. Keimah nih ka van thlahmi hna an si tiah Pathian thlarau nih cun fiang tein i thuah ṭha lo tein an sinah khan zul ko hna tiah vision a hmuh lawng si loin cucu a fian khawh nakhnga thlarau nih fiang tein a chim ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kannih Laimi biaphuan pawl he khat lo cu. Hleikuanak. A cang kulnak lan lai. Cuka i cucaah i tim law vung ṭum law annih cu keimah nih ka thlahmi hna an si caah an sin i kal kha i ṭhuh ṭha hlah tiah a ti. Cucaah Peter cu a vung ṭum i mi cu a thawh hna i nan kawl lengmang mi cu keimah hi ka si zei herh ah dah nan rat tiah a ti hna. Annih nih cun an leh i Captain Cornelius nih a kan thlahmi kan si. Amah cu miṭha le Pathian a biami a si i Judah mi vialte nih an hmaizah ngaingaimi a si. Amah nih cun na bia kha a theih ve nakhnga Pathian vancungmi pakhat nih nangmah cu a inn ah rat ve sawm awkah amah cu a chimh tiah an ti. Peter nih cun mi hna cu inn chungah rung lut u tiah a ti hna i cu zan cu khika ah cun an riak. Thiang Thlarau nih thil ai tinhmi, Pathian nih ai tinhmi a si ahcun a ṭuantu lei ah siseh, a cohlangtu lei dingah siseh, a chimtu ding lei ah siseh, a ngaitu ding lei ah siseh, a petu ding lei ah siseh, lung awṭawmnak le i ṭhuhṭhanak um lo te khin thlarau nih fialmi thlarau nih Pathian tinhmi a si ahcun fiang rih riah te khin a kal zungzal e. Zawndamh a si lo. A si hnga maw si lo me ti si si lo. Fiangte bak khin Pathian a hruai ko hna. A thaizing cu ai timi an sinah khan a kal i Joppa khua i unau cheukhat zong kha an kal ve kha Peter an zulh ve. A kiptu ahcun Caesarea cu an va phan i cuka ahcun Kornelias le a sahlawh a rualchan hna le a hawikom a rak sawmmi hna nih khan an rak hngah ko. Kornelias hi ralbawi pakhat mirum taktak midang zong he tiah a bawm i Pathian a ṭihzah ngaingaimi a si a fiannak cu a hawikom si hna seh, a salawh rualchan si hna seh, a rak sawm hna i sehernak lungthin taktak he Peter cu an rak hngah. Hrin ṭhan pianthar zungzal nunnak nun neih kan timi te hna khi aw mah nih fiang tein neih i co hmasa lo ahcun midang va seherh khawhnak nun taktak a ra lo. Taksa an unau salawh rualchan kan i seherhmi hi cu zu ding mi na ding ti lo ding i seherh tiang si khawh. Zu kan din le sual kan tuah ruangah nupi fanau cawmnak caah sipuai a ṭhih caah ding ti hlah seh ti tiang i zu ding ti lo tiang i seherhnak zong a si kho. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami thlarau in a rami seherhnak taktak cu a piangthar i Pathian lei ah ai zuam i Pathian dawtnak a hngalmi lawng nih khin an co cu. Cu tikah cun Kornelias nih zeitluk dah Pathian a ṭihzah. Peter cu a vung luh hnik ah khin Kornelias nih cun a rak don i a hmai ah a rak bok. Peter nih cun a vun thawh i, "Dir tuah, keimah zong minung pei ka si ve ko cu," tiah a ti. Inn chung an luh pah cun Peter nih khan Kornelias cu bia a ruah lengmang i cuka ah cun mi tampi an rak i pumh kha a hmuh hna kha. Kornelias ralbawi captain bak nih cun dawhawh ngatlai zei fimthiamnak nei lo sihmanhsehlaw Pathian nih a kawhmi thiang thlarau nih umpimi a si tiang hal i Pathian nih vision a hmuhter caah anmah ca thawngṭha phurtu a si tiang hal bakin ralkap bawi nih cun dawh ngatlai pa mai a ke hram ah cun a kut a bawh ko cu. Peter nih tho tho si lo keimah zong minung pei ka si cu ti le minung sinak cun Peter tu nih khin ralbawi a simi cu salam na hei pek deuh ding si cu mu. Asinain minung sinak ralbawi sinak le ngatlai sinak a zoh lo. Cornelius nih a zohmi cu Pathian mi a si tiang hngalh caah a hmai bak ah a bok ti. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian mi taktak nih cun evangelist santlai lo te numei thlacam mi te zong an ṭihzah hna. Thiang Thlarau rianṭuan ah naa pom lo i piangthar huaha lomi PhD pa nak cun Bible a palh kho e Bible hi zumh thlu ding si lo ti hrawng au mi nak cun Laica hmanh ṭha te ai rel thiam lomi zing dei hlan i Pathian sinah thla a cam zungzal mi numei ka ṭih deuh. A ṭih zong ka ṭihzah deuh. Ṭihzah tlak zong an si. Cucu Pathian mi hna mizia a si. Annih cu a thawh hna i Judah mi cu Zen Annih cu a thawh hna i Judah mi cu Jentail mi he i len i i kai awk le i komh i i hawi awk kha kan biaknak phung nih a awnh hna lo ti cu nannih nih fiang tein nan hngalh. Sihmanhsehlaw mi zeihmanh kha a thur le a thiang lo i ka ruahnak hna hnga lo Pathian nih a ka hmuhsak cang. Mah kha Peter vision nih a hmuhmi cu si Peter nih chimmi cu kan Judah phung ning te ahcun a ti. Judah le Jentail cu i thleidan bak a si caah kan biaknak Judah biaknak Judaism phung ning te ahcun Judah mithiang mi hna Pathian thimmi hna miphun kha miphun thiang mi hleice an si caah Pathian thim lomi Jentail mi hna he i komh hoi i hmun khat ah umṭi i bia i ruah i khokheng purhṭi i cabuai pakhat ah rawl ei ṭi hi kan Judah biakning phung hlun ah cun ti si cu Judah biaknak phung hlun ah cun a thiang lo a si i tuah phung zong a si lo i Judah biakning phung cu si ning law Kornelias te nan sinah ka rat i Jentail mi he kan i komh hi kan Judah phung nih ol lomi si ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih Judah mi he Jentail mi he a zummi paoh Jesuh Khrih thihnak thawngin mithiang khun thiang lo khun um ti loin Judah Jentail vialte hmun khat ah pumh i Jesuh a zummi vialte cu mithiang ah cohlan kha a si cangnak kha Pathian nih hngal seh tiah ka duh caah nan inn i ka rat khawhnak hnga ka rat hlan ah hin Pathian nih fiang tein vision a ka hmuhter e. Pathian min thangṭhat siseh. Mah kha dawh vision a hmuhmi cu si cu ei le din kong si lo cu. Cucaah nan ka auh tikah zeihmanh alnak um lo tein ka ra ko. Cucaah zeicahdah nan ka auh ka chim tuah u tiah a ti hna. Kornelian nih ai thawh i tini hmasa hmasa chin ah khan atu tikah hin kan inn ah zanlei suimilam pathum ah thla ka cam. Cikhat te ah khin puanvar ai eihmi pakhat ka hmai ah khin a hung dir i a ka thawh i Korneliat Pathian nih na thlacamnak kha a theih i sifak na bawmhnak hna kha a philh lo. Joppa khua ah mi hei thlah hna law a min Simon Peter a simi kha va kawhter hna. Amah cu rilikam i a ummi sapawsertu Simon inn ah a tlung khah tiah a ka ti. Cucaah nangmah cu khulrang in kan kawh i na ra. Atu cu kan dihlak in hika ah hin Pathian hmaiah kan um i Pathian nih chim awkah an fialmi paoh cu kan chim tuah ti a nawl. Ai dawh bak. A min tiangin, a tlun inn tiangin fiang tein Pathian nih a chimh. Cu tikah hika in na rat i Pathian nih an kawhter hi kanmah ca tinhmi a nei i nangmah zong kanmah sinah Pathian nih zeidek chimter an duhmi chim dingmi na nei ti a fian ko caah cute cu kan chim law tiah a ti. Peter nih cun ai thawh i atu cu Pathian nih mi vialte kha aa ruang tein a zoh hna ti kha ka hngalh. Mi zei miphun chung mi hmanh a si ah amah a ṭihmi paoh le dinnak a tuahmi paoh cu a cohlan hna. Mi vialte Bawipa a simi Jesuh Khrih thawngin Pathian nih remnak thawngṭha Israel mi a pek hna cu nan hngalh. Johan nih tipilnak kong a chim hnuah khan Galilee in i thawkin Israel ram dihlak ah thil lianngan a hung ummi kong kha nan hngalh fawn. Cu thil lianngan cu zeitindah Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau in ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah zeitindah khuazakip ah ai chawh i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter hna kha a si. Kei Pathian nih chim a ka fialmi cu ti Judah mi hna chan in Pathian nih profet vialte hna sinah bia a rak kamhmi Judah siangpahrang thar Messiah salantanak a neimi hna khamhtu ding sual pennak ṭhawnnak a teitu ding Judah mi hna sinah kamhmi kha Jesuh Khrih ah a tling timi le Johan nih sual ngaihchih hmelchunhnak ah ti in tipilnak a pek hna ri in Johan chan a dih i Jesuh Khrih chan hong phak tikah cu Jesuh nih cun Pathian fa sinak le thlarau ṭhawnnak in khuaruahhar hmelchunhnak vialte le mithi tiang a thawhter hna i phar a thianternak kong vialte kha cu nan hngalh dih e. Judah mi hna ram chung le Jerusalem khua i a tuahmi vialte a hngaltu tette cu kanmah kha kan si. Vailamtahnak ah thir in an khenh chih i an thah. Judah mi hna khamhtu dingah Judah mi hna caah biakammi hna siangpahrang David te chinfa Abraham tefa a si i anmah siangpahrang anmah khamhtu ding a si nain Israel mi nih cu vialte hmelchunhnak le cu vialte khuaruahhar cu Pathian nih a fapa Jesuh hmangin hmun kip ram kip ah a tuah ko nain an zumh lo caah thir in vailam ah an khenh chih i an thah. Sihmanhsehlaw nithumnak ni ah Pathian nih thihnak in a thawhter i mikip sinah si loin Pathian nih tette ca a kan thimmi kanmah sin lawngah khan Pathian nih cun a langhter. Thihnak in a thawh hnuah amah he cun kan ei i kan ding ṭi. Kornelias le innchungkhar i mi vialte hna ti. Keimah cu Pathian nih nan sinah biachim ding na ka thlah i Kornelias, Pathian nih chimter an duhmi cu chimnak ka timi cu mah hi si ti. Cu Jesuh cu vawlei khamhtu ding Judah siangpahrang a si nain Judah mi nih an thei lo i an khenh chih. Sihmanhsehlaw cucu Pathian nih vawlei ser hlan in Judah mi siseh, Jentail mi siseh, Adam i sual i hrinmi vialte sual ngaihthiam kan si khawhnak hnga ding caah a rak i tinh ciami a si ko caah vailamtai an thah tiang kha poi lo. Zei ruangah thihnak tein, thlan tein, sual tein a tho ṭhanmi si ding cun thihnak a in hmasa a hau i cucu profet vialte zong nih an chim ciami si bantukin Cathiang chim chung cia bangin thihnak a phang ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai tinh ning tein Cathiang nih chim ning bantuk te ṭhiamṭhiam in ni thumnak ni a tho ṭhan i cucu el awk ṭha bak loin mi vialte sinah i lar loin cu a thawh ṭhannak thawngṭha chim dingah tette si dingah a kan thimmi kanmah zultu hna sinah cu ai lar i kanmah he bak cun thihnak in a thawh ṭhan hnu ah kan ding ṭi i kan ei ṭi e ti. Cun mi sinah thawngṭha chim awk le amah cu Pathian nih a nungmi he a thimi he an biaceihtu ah a ser cang ti tette kha khangtu ah an kan fial. Profet vialte nih amah kong cu an rak chim i amah a zummi paoh cu a min ṭhawnnak thawngin an sualnak kha ngaihthiam an si lai tiah a ti tiah a ti kha. Cucaah cucu profet vialte nih a thihnak ding kong le a thawhṭhannak ding kong tiang kha profet vialte nih an rak chim chung cangmi si ti. Cucaah Judah mi nan si ah vailam ah Jesuh thir in an khenh chih kha a poi lo. Pathian tinhmi si. Zeicah thihnak a tei a thawh ṭhan hnu ah a zummi vialte zong a khenh chihtu hna zong ngaihthiam ṭhiamṭhiam. Judah zong ngaihthiam, Jentail zong ngaihthiam i Thiang Thlarau pakhat Pathian fa kan si hmelchunhnak pek ding kha Pathian nih ai tinh ciami le Cathiang nih a chim ciami a si ko caah thihnak an phakter tiang kha poi lo ti. Cunak i a poimi cu ti thihnak in a tho ṭhan tiah kannih nih kan chim i tette kan piah i khuaruahhar hmelchunhnak kan tuah i Judah mi hna vailam cung in an khenh chihmi kha thihnak thei in a tho ṭhan Messiah a si. Amah cu sual ngaihthiamnak ding caah vawlei ser hlan in Pathian nih a khau khi a thim cangmi si tiah kan chimmi thawngṭha zumh lo hi a poi deuh si ti. Cucaah mithi siseh, minung siseh an dihlak in thihnak thei in a thawh ṭhan hnu ahcun biaceih khawhnak nawl a pek caah biaceih ning cu tihin si lai. Vailam ah annih nih on ka khenh chih caah hell tla hna seh ai sai lo. Vailam in a thih hnu ah thihnak in a thawh ṭhannak thawngṭha kan chimmi an zumh lo i vailam i kan rak khenh chihmi kha Messiah a si, Pathian Fapa a si, kan sual kan palh tiah an i ngaihchih duh lomi kha Judah mi hna caah ṭih a nung cemmi cu si ti. Cucaah nannih zong nih cu thawngṭha cu nan zumh ahcun a hlan ah Jentail mi Pathian chungkhar ah rel lomi, Pathian thimmi chungkhar ai tel lomi, Pathian biakam a nei lotu miphun si hmanh u law Pathian nih Abraham sinah tefa kan pek lai i na tefa hmangin miphun kip nih thluachuah an co lai ti a ti caah Jesuh a zummi paoh cu cuarpar tan he tan lo he Judah he Jentail he bawi he sal he a luatmi he sal he nu he pa he tlangbawi he bawi lo ve a thiang khun he thiang khun lo ve ti um lo ven cu thiang thlarau pakhat pek ding cu Bawipa nih zungzal ai tinhmi si caah ka bia hi zum u law cu thlarau cu nan co lai i sual ngaihthiamnak nan co ko lai. Pathian min thangṭhat siseh. Peter nih bia a chim lengmang lio ah cun a bia a ngaimi hna cungah khan thiang thlarau a ṭum bak kha si. Cu bia cu an zum tikah bia a chim cuahmah lio bak ah cun Thiang Thlarau cu a bia a ngai a zummi hna sinah cun a ṭum ti. Judah mi lakah zumtu Joppa khua in Peter a rung zul vemi hna nih khan Jentail mi cung zongah Pathian nih a Thiang Thlarau laksawng kha a toih ve ko ti an hmuh tikah an khuaruah a har ti kha. Zeiruangah Judah mi lawng miphun thiang an i ruat i Pathian nung a biami an i ruat i Judah mi lawng khamh ding, Judah mi lawng Pathian dawtmi an rak i ruah i Jentail mi hna cu hell ram tla ding, Jentail mi hna nih Thiang Thlarau co ve ding phun an rak ruah lo tikah zumhnak thawngin Thiang Thlarau pakhat co ding cu Jesuh thihnak le thawhṭhannak in Pathian tinhmi a si caah Jentail mi hna zong nih Peter bia an van zumh bakin hmuh khawh tongh khawh bak in Pentecost Thiang Thlarau kha Kornelias te inn chung i ummi vialte nih an co tikah Peter lawng si lo Peter a zan zultu Judah mi Joppa khuami zong nih aw Pathian nih hin Judah Jentail a kan thleidang lo i a zummi paoh cu Thiang Thlarau pakhat a pek ko hi teh ti kha an hmuh tikah an khuaruah a har e. Zeicahtiah cun holh theih loin an holh le Pathian liannganhnak an thangṭhat kha an theih hna caah a si. Cun Peter nih cun hi mi hna nih hin Thiang Thlarau cu kanmah nih kan rak hmuh bantuk te khan an hmuh ve. Cucaah ti in tipilnak in awkah aho nih dah an donh kho hna hnga maw tiah a ti. Cucaah Jesuh Khrih min in tipil in awk kha a fial hna. Cun kan sinah tlawmpal in caam ko ri tiah an nawl. Tipil in hi Thiang Thlarau conak si lo ka chim cang. Cucaah Peter nih a chimmi thawngṭha Messiah kong cu an zumh i an cohlan tikah Thiang Thlarau kha an co hmasa. Thiang Thlarau kha an co hmasa tikah Judah biaknak si ti loin Khrihfa an si cang caah Khrihfa zumhnak Jesuh Khrih a zumtu an si cangnak kha Thiang Thlarau zong nan tinco cang caah Jesuh kan zum cang ti hmelchunhnak ah Jesuh min in tipil in awk kha a fial hna. An inn i an co si lo, an co hnu an inn si. Zei ruangah Jesuh kan zum cang, Thiang Thlarau zong kan co cang, Judah biaknak phunghlun si ti loin phung thar a zulmi, nawlbia thar a zulmi zumtu kan si ti kha Pathian mithmuh a si lo, vulei mithmuh ah midang hna he kan i khat ti lo, kan i thleidang cang, a thar kan si cang. Jesuh thihnak kan minung hlun a thi i thawhṭhannak ah hrin ṭhanmi kan si. Kannih cu Judah phung si ti loin phung thar, lam thar, Jesuh a zumtu kan si ti kha vulei mi midang hna hmuh ah tette piahnak dingah tiin tipilnak an dinmi si. Cucaah tiin tipilnak kan in hlan ah zumtu a simi cu Thiang Thlarau in tipilnak Judah mi Jentail mi Jesuh ah Thiang Thlarau ah kan co i cu Thlarau baptisma kan co hnu ah cun vulei mi hna nih vulei midang hna he kan i khat lo ti hngalhnak ding caah uniform caah vulei ah ti ah tipil kan inmi si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Vawlei ser hlan in a zummi vialte thlarau pakhat ṭhawnnak pakhat zumhnak pakhat kan neih khawh nakhnga ding caah neihchun fapa uilam na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak le biatak cawnpiaknak cu tuzan ah thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.